ร่วมสนับสนุนอย่างเป็นทางการโดยสวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการ APEC Exclusive ทาง TNN ช่อง 16 ครับผมวารินทร์ สัจเดลรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอีก 3 เขตเศรษฐกิจสมาชิก APEC ครับออสเตรเลียบรูไนและสหรัฐอเมริกาครับออสเตรเลียมีชื่ออย่างเป็นทางการคือเครือรัฐออสเตรเลียหรือ Commonwealth of Australia ออสเตรเลียเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับ 6 ของโลกมีประชากรราว 26 ล้านคนมีลักษณะเป็นสังคมเมืองสูงโดยประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นบริเวณชายฝั่งตะวันออกเมืองหลวงของประเทศคือแคนเบราในขณะที่เมืองที่ใหญ่ที่สุดคือซิดนีย์ซึ่งเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดและยังเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่พัฒนาอย่างสูงมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกมีรายได้ต่อหัวสูงที่สุดอันดับต้นๆของโลกเช่นเดียวกันและมีดัชนีการพัฒนามนุษย์ที่สูงเป็นอันดับที่ 5 ของโลกออสเตรเลียยังถูกจัดอยู่ในอันดับที่สูงในด้านคุณภาพชีวิตสุขภาพการศึกษาเสรีภาพทางเศรษฐกิจมีรายได้หลักจากภาคอุตสาหกรรมต่างๆเช่นการท่องเที่ยวการส่งออกรวมถึงโทรคมนาคมการธนาคารการผลิตและการศึกษาระหว่างประเทศความสัมพันธ์ทางการทูตไทยออสเตรเลียครบรอบ70 ปีในปีนี้ซึ่งจะตรงกับวันที่ 19 ธันวาคม 2565 ความสัมพันธวิภาคีนั้นเป็นไปด้วยดีและมีพลวัตในทุกมิติและต่อเนื่องมีความร่วมมือที่สร้างสรรค์และมุ่งส่งเสริมความสัมพันธ์ระดับประชาชนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นการแพร่ระบาดของโควิด -19 ไม่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ด้านอื่นๆกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงต่างประเทศและการค้าออสเตรเลียอยู่ระหว่างการจัดทำความตกลงส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจให้ครอบคลุมด้านต่างๆทั้งสองประเทศมีแนวทางพัฒนาเศรษฐกิจด้วยการเรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิด -19 ซึ่งน่าจะส่งผลต่อการเดินทางของกลุ่มต่างๆเพื่อกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจดิฉันพูดภาษาไทยนิดหน่อยค่ะดิฉันเรียนภาษาไทยก่อนมาที่นี่ค่ะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างประเทศออสเตรเลียและประเทศไทยเราเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ค่ะและปีนี้เราฉลองครบรอบ70 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตค่ะออสเตรเลียและไทยนั้นคือสมาชิกก่อตั้งของ APEC นะครับความสัมพันธวิภาคีระหว่าง2เขตเศรษฐกิจนี้ก็แนบแน่นอยู่แล้วแต่ APEC นั้นคือกลไกเบื้องหลังครับที่ทำให้ความร่วมมือทางเศรษฐกิจนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นและสำฤทธิ์ผลWell, Australia and Thailand have a long trading history, 70 years of our diplomatic relationship between Australia and Thailand. We have a free trade agreement. We're both members of ANZFTA, the Australia, ASEAN, New Zealand Free Trade Agreement, and RCEP in terms of other free trade agreements in the region. APEC, though, does offer something different. It augments those other arrangements because of its focus on some of the trade facilitation and behind-the-border barriers, promoting supply chain resilience, empowering women in business, advancing digital trade, improving resilience to future economic shocks and thinking about economic reform. So on all of those areas, APEC provides a really useful forum for Australia and Thailand to work with other significant economies across the region. Significant number of agribusiness exports from Australia, for example, which I know Thais know very well, beef, milk. I think the real advantages of investing, trading with Australia are the open, free economy, the transparency, the Australian economy and the stable sort of legal and political system. Obviously, we think our natural resources, both in terms of new technologies, so lithium, in addition to some of the more established international markets around iron ore, for example, gold, some of those, whereas Australia is a really big player internationally. Universities and the quality of the education, so I'm very fortunate to meet so many Thais who've studied in Australia. Our alumni network, but 5 Australian universities in the top 100 just in the most recent rankings. So the quality of an Australian education, the quality of the qualification, the people-to-people links and the networks that people create, all of that adds to a very integrated business community between Australia and Thailand.
APEC ถือว่ามีนัยสำคัญอย่างยิ่งครับสำหรับเขตเศรษฐกิจออสเตรเลียหรือว่า Land Down Under นะครับเพราะว่าการค้ามากกว่า3ใน4ที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศของออสเตรเลียนั้นอยู่ในกลุ่มสมาชิก APEC ครับ Australia was one of the founding members of APEC in 1989 and it's been a critical part of our international engagement in the Asia Pacific and the Indo-Pacific regions. It's a region of 2.9 billion people, 60% of global GDP, some 75% of our trading partners, our total trade is with APEC members. So it's a hugely significant region of the world and trading group of countries for Australia. It promotes free and open trade, incredibly important for a country like Australia that relies on our exports and international trade and engagement. The work that APEC has done might not always be visible on the front pages, but it definitely makes doing business easier and removes some of those barriers to doing business between countries. So in that sense, the ease of doing business is a critical part of APEC's work that benefits Australia business and, of course, across the region. และสุดท้ายนี้เราก็ได้สอบถามท่านทูตไปนะครับว่าท่านอยากจะฝากอะไรให้กับพี่น้องชาวไทยบ้าง That we're back. We're open. It's great that there's no COVID-specific barriers to travel between our two countries. I know seat capacity can still be an issue and more airlines are increasing their routes coming online even as we speak. But tourists are returning, Australian tourists are returning to Thailand. The numbers in Phuket, I was speaking with our Consul General there, are really picking up. Lots of people are coming back into the region. I think there's a lot of opportunity. Australia faces some of the same economic headwinds as do other countries, of course, rising inflation, a skills shortage, so it's not plain sailing anywhere. I think COVID recovery is showing us all, but there's some real opportunities and we're keen to be part of the region. กลับมาติดตามช่วงต่อไปของ APEC Exclusive ครับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเขตเศรษฐกิจบรูไนครับบรูไนหรือเนการาบรูไนเดรุสลามเป็นรัฐเอกราชบนเกาะบอร์เนียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศบรูไนมีประชากรราว 460,000 กว่าคนมีเมืองหลวงตั้งอยู่ที่บันดาเชรีเบกาวันซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดด้วยเช่นเดียวกันบันดาเชรีเบกาวันนั้นมีความเป็นมาจากภาษาเปอร์เซียบันดาแปลว่าท่าเรือส่วนเสรีเบกาวันเป็นคำสันสกฤตแปลว่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ประเทศนี้ใช้ภาษามาลายูเป็นภาษาราชการและภาษาประจำชาติประชาชนบรูไนนับถือศาสนาอิสลามกว่า70%มีมัสยิดทั้งหมดจำนวน114แห่งทั่วประเทศและเป็นประเทศที่มีความเคร่งครัดในการปฏิบัติตามกฎหมายอิสลามถึงจะเป็นเขตเศรษฐกิจที่เล็กในเชิงประชากรและพื้นที่ในประเทศนะครับแต่เขตเศรษฐกิจบรูไนเดรุสลามนั้นก็มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภูมิภาคอาเซียนครับเขตเศรษฐกิจบรูไนเป็นเขตเศรษฐกิจที่ร่ำรวยไปด้วยน้ำมันและก๊าซธรรมชาติซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำรายได้มาสู่ประเทศเป็นอันดับหนึ่งแต่รัฐบาลบรูไนก็เริ่มตระหนักว่าประเทศชาติจะพึ่งพิงรายได้จากทรัพยากรทั้งสองอย่างเท่านี้ไม่ได้เสียแล้วนะครับควรหันมาให้ความสนใจกับทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆที่ยังคงมีมากมายเช่นกันไม่ว่าจะเป็นป่าไม้แร่ธาตุสัตว์น้ำและพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเกษตรเพื่อเป็นการเร่งรัดการพัฒนารูปแบบของการลงทุนสุลต่านบรูไนได้ทรงตั้งกระทรวงขึ้นมาใหม่คือกระทรวงอุตสาหกรรมและทรัพยากรธรรมชาติเพื่อทำหน้าที่ดูแลวางแผนและดำเนินงานด้านอุตสาหกรรมและการลงทุนโดยเฉพาะโครงการอุตสาหกรรมที่ได้รับการสนับสนุนและเร่งรัดส่งเสริมเป็นพิเศษได้แก่อุตสาหกรรมขนาดเล็กโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่สัมพันธ์กับภาคเกษตรป่าไม้และการประมงการดำเนินการในช่วงแรกนั้นรัฐบาลมุ่งสนับสนุนโรงงานและอุตสาหกรรมขนาดเล็กในภูมิภาคที่สามารถป้อนผลผลิตให้กับผู้บริโภคในท้องถิ่นก่อนเป็นอันดับแรกแล้วจึงขยายไปสู่การผลิตเพื่อเร่งการส่งออกในระยะยาวรัฐบาลได้ตั้งความหวังว่าอุตสาหกรรมเหล่านี้จะเป็นแหล่งที่เข้ามาแทนที่อุตสาหกรรมน้ำมันที่อาจหมดไปในอนาคตโดยที่ประชาชนยังมีหลักประกันว่าจะมีงานทำบรูไนเป็นประเทศที่มั่งคั่งด้วยทรัพยากรขณะนี้ยังมีประชากรน้อยมากแต่บรูไนก็ไม่ได้หวังพึ่งพารายได้จากการขายน้ำมันเพียงอย่างเดียวและพยายามที่จะพัฒนาประเทศให้พึ่งพาตัวเองได้อย่างไรก็ตามบรูไนเป็นประเทศที่มีค่าครองชีพสูงมากแห่งหนึ่งของโลกแต่รัฐบาลได้ให้สวัสดิการอย่างดีเลิศแก่ประชาชนอาทิไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ส่วนบุคคล
ค่ารักษาพยาบาลฟรี การศึกษารัฐให้เล่าเรียนจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษานอกจากนี้ยังมีสวัสดิการแก่ข้าราชการของรัฐบรูไนได้มีการจัดสร้างนิคมอุตสาหกรรมขนาดเล็กขึ้นมาจำนวนไม่ต่ำกว่า19แห่งเพื่อรองรับอุตสาหกรรมด้านน้ำมันและปิโตรเคมีการขนส่งสินค้าอุตสาหกรรมชีวภาพและยาเคมีภัณฑ์บรูไนจะใช้จุดแข็งในเรื่องการเมืองที่มีความมั่นคงความเป็นอยู่ปลอดภัยศูนย์กลางการขนส่งทางเรือแรงงานที่มีการศึกษาอัตราการเก็บภาษีเงินได้ที่ต่ำที่สุดรองจากสิงคโปร์ในอาเซียนและความสนับสนุนจากภาครัฐเป็นเครื่องมือในการชักจูงนักลงทุนจากต่างประเทศกลับมาติดตาม APEC Exclusive กันต่อนะครับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเขตเศรษฐกิจซึ่งจะเป็นเจ้าภาพ APEC ในปีต่อไปด้วยนะครับและเป็นเพื่อนที่เก่าแก่ที่สุดของเขตเศรษฐกิจไทยในอาเซียนเขตเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาครับสหรัฐอเมริกา United States of America หรือ USA มักถูกเรียกแบบย่อว่าสหรัฐ United States ย่อเป็น US หรือไม่ก็อเมริกาเป็นสหพันธ์สาธารณรัฐซึ่งตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือประกอบด้วยรัฐ50รัฐ1เขตปกครองกลาง5ดินแดนปกครองตนเองสำคัญรวมทั้งเขตสงวนอินเดียน326แห่งและเกาะรอบนอกประเทศอีก9แห่งด้วยพื้นที่กว่า 9.8 ล้านตารางกิโลเมตรและประชากรราว331ล้านคนทำให้สหรัฐมีพื้นที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับที่3ของโลกและมีประชากรมากเป็นอันดับที่3ของโลกเช่นกันเมืองหลวงของประเทศคือกรุงวอชิงตันดีซีและนครที่ใหญ่ที่สุดคือมหานครนิวยอร์กซึ่งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของประเทศสหรัฐเป็นสหพันธ์สาธารณรัฐที่ใช้ระบบสภา2สภาพร้อมด้วยระบอบประชาธิปไตยเสรีนิยมและใช้ระบบเศรษฐกิจแบบตลาดสหรัฐเป็นประเทศเบ้าหลอมวัฒนธรรมและชาติพันธุ์ต่างๆที่เกิดจากการอพยพเข้าเมืองมาหลายศตวรรษสหรัฐถือเป็นประเทศพัฒนาสูงที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกตามอัตรา GDP โดยคิดเป็นอัตราส่วนถึง1ใน4ของ GDP โลกสหรัฐเป็นประเทศผู้นำเข้ารายใหญ่ที่สุดของโลกและเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่อันดับ2ของโลกแม้จะมีประชากรรวมเพียงแค่ร้อยละ 4.2 ของโลกแต่ว่าสหรัฐมีความมั่งคั่งโดยรวมคิดเป็นกว่าร้อยละ 30 ของโลกสหรัฐเป็นประเทศที่มีการเมืองและวัฒนธรรมที่โดดเด่นเป็นผู้นำทางวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมรวมถึงเทคโนโลยีและยังเป็นผู้ก่อตั้งสหประชาชาติธนาคารโลกกองทุนการเงินระหว่างประเทศองค์การนานารัฐอเมริกานาโตรวมทั้งเป็นสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติสวัสดีครับ Thank you very much for inviting me on today, and I want to begin just by giving a big thank you to Thailand for its extraordinary year as the chair of APEC. There have been some big successes so far, some real accomplishments. What's particularly impressive is that Thailand, of course, faced a big challenge with COVID. So this year is the first opportunity in a couple of years to host these meetings in person. And Thailand, I think, has sent a real signal to the world that it is opening up again, that it is recovering from COVID and is taking steps forward. Indo-Pacific, Asia-Pacific region is extraordinarily important to the world. It is an economic powerhouse. And of course, APEC is the organization that allows the economies in this region to have a conversation with one another about the opportunities and the challenges. The opportunities are immense. There is so much possibility to continue to lift people up, to lift up individuals, families, all of us, to make the world a better place. There are big challenges, of course, too. With COVID, we've seen it, whether it's supply chain shocks or the fragility of healthcare systems. And then there are the challenges that are more sort of in the system and which started before the COVID pandemic, things like climate change, for example. These opportunities and these challenges really require the attention of all of us, starting with our governments. And
APEC is an opportunity for us to come together to discuss those opportunities, discuss those challenges, and really find a way ahead together, again, with the goal of making this region, this world, all of us, more prosperous and better off, whether it's individuals, families, communities, our whole society. For the United States, this region is particularly important. If you look at this region economically and demographically, the region is about 40% of the world's population, just a bit less. But it's almost 50% of the world's trade. And for the United States, this region is the destination of 60% of our exports. So this is really a critical place. It's the most dynamic, innovative, and significant in the world at this moment economically. อเมริกาและไทยนั้นคือคู่ค้าที่สำคัญของกันและกันภายใต้กรอบความร่วมมือของ APEC ครับมูลค่าการค้าการลงทุนระหว่างกันและกันนั้นขยายตัวมาอย่างต่อเนื่องถึงแม้จะอยู่ในช่วงของการระบาดของโควิด -19 ครับ Economies are now integrated. They must work together in order to be successful, in order to build prosperity. Right now, the two-way trade between Thailand and the United States is about $62 billion a year. So it's a very high level of trade. From the Thailand side, because this is what you send us, it's everything from semiconductors to car parts, from rice to pomelo. There's a lot that you send to the United States. And of course, we also have the opportunity to export here. Our economic partnership really started now almost 2 centuries ago. It started with a treaty, of course, of amity and commerce. And that treaty really provided a foundation for our economic relationship. And ever since then, we have been weaving a tapestry of ties in the economic area. The trade piece is great. It's growing rapidly, as I mentioned, but the investment piece is also happening, and it's going both directions. So yes, the United States is a major investor in Thailand, and we invest in everything from the manufacture of automobiles to pharmaceuticals to all sorts of areas. But Thailand is now investing in the United States as well. And it is really great to see that relationship continue to grow. And APEC is really an ideal platform for us to take this relationship even further. You know, the United States economy is the largest in the world. It's also extraordinarily productive, extraordinarily innovative, and of course we're very proud of all of the accomplishments that the U.S. economy has made over the years, and we look forward to a lot more in the future. The American economy is remarkable, but the Thai economy is remarkable too. As I look at the things that you all produce here, that you offer, that you have created across the years, I am just so impressed. And I know that Thailand has a bright future ahead, and the United States just looks forward to being here as a partner, to respecting Thai sovereignty, to respecting and honoring the Thai culture. I'm very pleased to be wearing a Thai-made tie today. Pamput Pasa Thai Dai Nitnoi. I'm committed to learning Thai. At the end of the day, one of the tremendous things about being able to come here as the representative of the President of the United States, of the American government, of the American people, is the opportunity to engage with Thailand. เขตเศรษฐกิจอเมริกานั้นชื่นชมความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทยมากทีเดียวนะครับและเตรียมที่จะนำเอาสิ่งที่บรรลุจากการประชุมในครั้งนี้ไปต่อยอดในการประชุมปีหน้าเมื่ออเมริกาเป็นเจ้าภาพการประชุม APEC ครับ We're going to start with obviously looking at the many accomplishments from Thailand's year as chair of APEC. You're working on a lot of the challenges that the world faces, that we as the United States and Thailand face, that APEC faces. So we will look to build on your accomplishments. I do think, we will work on the full range of issues, whether it's digital economy, whether it is climate change, whether it's ways to build a more resilient economy with stronger supply chains. We'll look at all of the issues that are out there and look to continue the work that Thailand has been doing. I want to just again congratulate Thailand on a very successful year as chair of APEC. The United States very much looks forward to being the chair
of APEC next year and to really, again, building on the extraordinary successes of Thailand this year and to really, again, continuing to take the organization forward in 2023. Thank you very much. Khop Kun Krap. ผ่านไปแล้วนะครับอีก 3 เขตเศรษฐกิจที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนเอเปกครับไม่ว่าจะออสเตรเลียบรูไนและสหรัฐอเมริกานะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและกลับมาติดตาม APEC Exclusive กันได้ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2:30 น.ทาง TNN ช่อง 16 ผมวารินทร์ สัจเดลลาไปก่อนสวัสดีครับร่วมสนับสนุนอย่างเป็นทางการโดย